is taking the pain of others and making it your own pain. Compasión es sensibilidad humana. Compassion is human sensitivity. Tener un profundo sentir en el alma. To have a deep feeling in your soul. En el espíritu. In your spirit. Por la gente. For the people. Ninguna iglesia crece. No church will grow más allá de su compasión. If they don't have compassion. Ninguna célula crece. No bacenta will grow más allá de la compasión. Without compassion. Por eso lo primero que Dios le trabaja a los obreros. That's why a los obreros. The first work that Jesus gave the laborers is to have compassion. Dios quiere transformar nuestro corazón. God wants to transform our hearts. Que sintamos el dolor de la gente. That we will feel the pain of the people. Que el mismo corazón compasivo. That the same compassionate heart que tenía Jesús. That Jesus had. Yo declaro que ese corazón compasivo. That I declare that this compassionate heart está siendo derramado en nosotros will be found in us. Y no sentir la carga de los demás. And you don't feel the weight, the pain of the people. En los evangelios, the gospel, yo veo que Jesús se movió en la compasión. I see that God moved the gospel in compassion. Un día vio a una mujer llorando por su hijo que había muerto. One day a woman came to Jesus crying because her daughter was dead. Y dice la Biblia que Jesús sintió compasión. And the Bible said that Jesus had compassion on her. Y le dijo, mujer, no llores más. And he said, woman, don't cry anymore. Jesús llevaba una carga de compasión por la gente. Jesus had the weight and heaviness of the people. He could feel it. Es por ello que levantó paralíticos. That's why he raised up those who were paralytic. Resucitó gente. That's why he raised up people. Hizo milagros y prodigios. And he performed miracles. Por la carga de compasión que tenía en su corazón. Of compassion that he felt in himself. Levante su mano, por favor. Just lift up your hand. Y diga conmigo, Señor Jesús. Jesus. Te pido en esta hora I ask of you right now que la compasión de Jesús that the compassion of Jesus venga a mi corazón, will come into my heart. Que a partir de este día, from today, cuando yo vaya al trabajo, that when I go to work, a la universidad, when I go to the university, interesa a la gente, should come out of me and let me be interested in the people. La gente. Me importa la gente. That the people will be important to me. Una iglesia compasiva. And a church that is compassionate. Es una iglesia donde las multitudes vendrán de todas partes. It's a church where the multitudes come into. Porque serán amadas. Because they are loved. Aceptadas. Accepted. Ministradas. They are ministered to. Liberadas. They are lifted up. Bendecidas. They are blessed. Con una iglesia compasiva. When a church is compassionate. Yo declaro que ustedes son una iglesia compasiva. And I declare that you are a compassionate church. Líder, yo declaro que tú tienes un corazón compasivo. Leaders, I declare that you are now having a compassionate heart. ¿Tú quieres que Dios te use? Do you want God to use you? ¿Tú quieres que Dios se manifieste en tu vida Do you want de God to forma manifest in your life? ¿Le has pedido a Dios que te use en milagros, señales y prodigios? Do you want God to use you for signs and wonders and miracles? Él lo quiere hacer. He wants to do it. Él anhela hacerlo. He is ready to do it. Pero él está buscando un corazón compasivo. But he's looking for a compassionate heart. Por eso es que el segundo punto de mi tema That is why the second point of my theme es el poder. Diga conmigo, todo obrero, say with me, every laborer debe operar en el poder de Dios. Has to operate in the power of God. Pero no existe poder a menos que haya compasión. But power cannot exist unless there is compassion. El poder sigue la compasión. Power follows compassion. Hay gente que quiere poder, que quiere ver la manifestación de Dios. There are people who want to see the power of God. No va a haber manifestación de Dios. But they will not see manifestations unless power and
y luego el poder. Primero es la is compassion. Then poder. when Compasión. the amount you Fiesta. when Yo en el consume all these people. Jesús le dijo, no, And Jesus said, no, yo no opero en ese espíritu. I- Espíritu compasivo. my Poder es soul without peligroso. compassion is very Es dangerous. peligro That's why God will ensure de que tú tengas. that you need Y cuando help. consigue un corazón compasivo, And when you have a compassionate heart, entonces desata el poder de Dios sobre tu vida you will get the power of God over your life. y comienzas a operar en algo, en cosas sobrenaturales. And then you will begin to operate in supernatural things. Número 3, Number 3, fe. faith. Fe es clave para el trabajo de la obra. Faith is a key to operate in the work of God. La fe es algo que viene a ti Faith is something that comes to you, y si no se le da uso, de nada sirve. and if you don't use faith, it is useless. Una fe en un estado pasivo Faith in a dominant, when faith is not used, no produce nada. it doesn't produce anything. Por eso la gente que va a trabajar, los obreros que vamos a trabajar y que estamos trabajando en la obra de Dios, Therefore, laborers who are working in the work of God necesitamos desarrollar fe. must develop. Para restaurar una familia se necesita que los obreros tengan fe. To restore our families, the laborers must have faith. Para sacar a alguien de la droga, del alcohol, de la prostitución, de la santería, el obrero necesita desarrollar fe. To get souls out of witchcraft, out of drugs, out of prostitution, you need to develop your faith. Porque la fe te capacita Because faith, para tener una visión profética sobre la gente. to have a prophetic vision over the